Абон Мӕздӕджы байгом поликлиникӕйы ног корпус. Ныр уым фӕзынд реабилитаци ӕмӕ сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайӕдтӕ. Бирӕ рӕстӕг ацы бӕстыхайы ницы змӕлд цыдис. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд аз августы. Цалдӕр мӕймӕ цыппаруӕладзыгон бӕстыхай бӕстонӕй сцалцӕг кодтой. Уый къухы бафтыд Юг России, зӕгъгӕ, федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ йӕ хъус дардта республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг. Абон Битарты Вячеслав кадджын мадзалмӕ сӕмбӕлд. Уазджытӕ ӕрзылдысты бӕстыхайыл. Ныртӕккӕ медицинон кусӕндон ифтонггонд у ӕппӕты нырыккондӕр гӕрзтӕй. Зӕгъӕм, УЗИ-аппаратӕй. Уый руаджы рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнын ис алыхуызон низтӕ. Хайады разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы раздӕр уыцы низтӕ сбӕрӕг кӕныны фадат нӕ уыд. УЗИ-аппарат уыд зӕронд ӕмӕ ӕвдисгӕ дӕр ницы кодта. Рынчынты хъуыд сыхаг горӕттӕм цӕуын. Дохтыртӕ ма куыд зӕгъынц, афтӕмӕй реабилитацион хайад ныр нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Фӕзынд дзы адӕймаджы хъултӕ чи дзӕбӕх кӕны, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Сывӕллӕтты хайады та тренажертӕ дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕйӕ пайда кӕнынӕн. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та у, цӕстытӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайад дзы кӕй фӕзынд, уый. Ифтонг у ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Мы с правительством республики ежемесячно проводим свой рабочий день здесь, в Моздокском районе. И я думаю, что это позволит нам привести в порядок все объекты социальной сферы, которые за многие годы пришли в запустение. Помимо этого, конечно, надо заниматься экономикой, развитием района, потому что это рабочие места, которые также очень необходимы Моздокскому району, да и всей нашей республике.